Awle. A vei hun pha lam a la vaisawm kit tai tin u. Lalpa'n hun pha ei pe tuni tak, missionary kikhopte kigin ni zante haw, kikhawm khawm kit theina lai ding ah mipi a te puikhawm ziakin a masa'n Lalpa chu lopina i vak pe masa hi'n la. Hun pat masang un ken Bible chang mun khat vak sim ing ka. Sam number 146, chang 1-na vak sim ing. Lalpa chu pâk un, aw ka hinna, Lalpa chu pâk ta'n, ti hi. Lalpa'n thugin tho sim chu i chan chiat un ei malsawmpi hen la. I kimat ding dan uh program sim thâkna hung nei ka. Puitu ahile Pa Lamkhan in keima ka hi. Hun honna pauchapna in ei piak ding Nu Hoingak. Bible simna Nu Lawmzuli hintin, thupuan hun um intin, tuni tak hi missionary kikhop ahina tawh kidungzui pauchap gualna le um ding ahi. Zawleh pâkna la i sak piak dingin Pa Khaipi hintin, thugentu hi a kisâng dang lam mai ziakin, Pu T.H. Lina khai talo dingin Pa Lamneilun hi ding ahi. Zawleh hun khâkna ti hi tu'hin, i program uh Pathian khut ah kikawlsakna ei nei piak dingin Nu Hoingak ama i a ko ngal tau hi. A lopi pen, zang hina Lalchutpha a chu sung ah ka ma ei pui zing chu tu ei hepitu ka Pa ding ka Pathian. Ka lenna khawvel hin nisin in thi le mangthaina leh ka da thusiatna khawvel hin buai ding maleh, keima haw kochuam sung leh khawsung veng sung buai le lungzina bangma umlo ah, tuni tak hun a Lalpa la kiang la maicham hante haw, la houbung mite haw'n ka hung bêl khawm kit thei ta ziak un a masa pen pen in la kiang in kipak kipakthu ka hung tut masa hi. Lalpa, ka hunte haw hi nangma'n bangkim in ka mangte haw ka kimatchâk hun sung u buaina bangma umlo a, a bul a pat tawp tiang gei ah Lalpa nangma'n ka mang umpui dingin bang la khut in ka hung kikawlsak kit ing e Pa. Zia la ban ah chun ka program hun sung hin Lalpa, ka hung kimatchâk hun sung hin thugen ding ah hung kiguangtu ngei zong nangma'n mu la kamte haw hung mangcha a, a ngaithatu ding ah Lalpa hung kikhawm khawmte haw zosia ngei in zong phatchuampina ka nei thei chiat ngeina ding ka lungthim chiat in chi gual in ei tupi dingin la panpina ka hung don e Pa. Na cha mi gilo la halo ziang maleng tuni tak hun a la kiang bul ah ka donna mawl tak maite haw hi la hepina nei sângpi dingin, zia haw cheng ah chu thisan ei tanpha ka Lalpa Jesu min in ka don ahi. Amen. Program a ban in la chia ding tu'in, la Pathian chawina la, la pani la sak awk ti ve. kim genthei chial in. Hepina lawi um tin, ama kumtuang hinna an ahi. A kiang ah chia tiu tin, chawihoina la i sak uh zia chan chun hun sak phot tin u. Tu'in Bible simna ei neipi ding Nu Lawmzali vak ko ngal tau hi. Pathian chu a masapen in kipâk thu um hen lang. Tuta ka Bible châng hung sim ding hile Mathai bung 6-na châng 1 apat châng 4 chan sim pan tai tiu. Kikhutuana thu a hilna. La thilpha hiteu mihing mitmu ah kilang ding bep hilo dingin ching thei un. Chutilo chun la Pau van ah um kiang ah chun kipâkman ding nei pua'n lau. Chutichun, tasam kiang ah thil khat la piak in, mi phalemte'n mi pâkchat a law theina ding ua kikhopna inte, khawlai dungte ah a piak sek gual ua hin, la malam ah pengkul mutsak in suklat gua kiu in. Ti tak zet in ka hil la hiu, a kipâkman uh chu a mu zo tau hi. Nang la hileh tasam kiang ah thil khat la piak in, la khut changlam in ahi chu la veilam in he ki hen. La thilpiak chu a gûk ah a um theina dingin, chutichun, la Pa la thilhite a gûk ah a la mu sek pa chun hung dit in a. Lalpa'n a thu thiangtho i sim chu chan chi chun ei malsawm piak ta hen. Tu'in kochuam sung ah kihetsak ding puan ding poimaw um leh puanna hun vak hun tin u. Zia ban chun tu zaw leh, thupuan zaw leh pauchap gualna um ding ahi. Zia chu tawh, puanna hun vak hung khawm ding nu pan. Pathian hun pha ei pia, tun tâk ah buaina haksatna tamtak kâl ah kikhawmkhawm kit thei ding ah damna Pathian ei piak ziakin a masa'n Pathian kiang in kipâk thu um hen la. Tuzan hin va kihetsak ding tamlo cha a um a. Dan a conduct in a gen tâksa gual in tuzan i thugen dingtu mission kikhop ah, mission boardte'n ngaina tak a la chial uh Pu T.S. Liana hi insung ah thina manna a, a suapipa'n a beisanna ziakin ama hi gim leh chawl le kisa ding ahi. Zani khan ei gen a, midang le kuama dang le ka va guat sawn ut dik pua ka nau, Pa Lamneiluan ama hung guat zing ing ka a ti, awle awle ka ti. Ama'n le neu a Lamneiluan a naupa, doisak tak mai in a ngansia sawn kit a, ama'n le tuzan ah kikhopna buaina bangma umlo, ama'n le a hunte hung lua thei tâk ziakin Pa Lamneiluan chung in le kipâk thu Pathian min i gen uh ahi. Nilai zan a khan hetmil khat a la um a, NOSU program kha nilai zan a kha mat ding ti hi local lamte kha ka la kifel lo ziak un ti mai lan a bik tak in kei fel lo ziakin a la kipuang hemil a. Zia kha tuzan a hin mat ding hin tin, zia chu thugen zaw leh thugenna i mat zaw phat tak le conduct in hun khat hung pia'n tin, zia chu NOSU na program hung mang dingin Upa Paulal bial upa hi ding ahi. I la sim thâk uh, tu masang lam ah Good Friday hi ankuang tawh um ding i la tiu, joint meeting ah i la bawl uh kha, ti khan a la chia to ta, a hung nai deu deu a, local in a hung kigen khawm kit a, beinsa tawh bang tawh buai net nut, sum leh pai hi geuchau tak um hina tawh kiton in, Good Friday a di kha ankuang luina pen kha cancel in a um kit a. Hile Pathian phal lo hi ding ahi ti mai hitin, Christmas boardte tawm ngaisuana jal leh amau panhatna jal in Christmas boardte'n hung gen khawm kit in, zia pen kha mipi lak lam ah sum leh pai dawlna le umlo ding ah amau'n mi tawm ngai bangzat hem a nei u, a kikhêk châk um u ziateu khan ankuang kha hung siam kit ding a hung kisa ua, zia kha hetsakna a um dungzui in a hung tung ding Good Friday hi luaithena um kit ding a tai ti chu i va kihetsak kit dingin, program ah khan luaithena ti a um kha ta pua, zia kha le kizik man talo ahi. Um kit ding ahi tau ziakin, nitâk ankuang pauchapna ei nei piak dingin Pa Kapbawi ei la kisak piak ngal intin, zia chu advance deu ei va kihetsak hi'ntin. Chun detail program bangti gual ah Christmas boardte khan bang gual ah sum a mu ahiloleh bangti gual ah a timing dak bangzat a chanute kisip khawm, dak bangzat a khuti khuti ti gen a sak ding a nei le dan phat leh Christmas board lam kipat in le a chian zaw deu ngaitha dingin kisa hitin. Chun, tuzan i pauchap gualna nei ding nilai kigin zan ahi. I mission board lam ah kipatte'n guanggal uh, i missionaryteu min a list ah khun a um a, ziate kha a la hemil kua tawhbang i um khâk chun le a la la hitin, ken chu ka la ta dan phat leh pel phat ta leh, i pel phat tan zia lekhate kha koi kit chet dingin kisa le hin, phan a. Zing program ding, Palm Sunday program ding hung sim thang ka. Zingkal kikhop dâk 10 leh kim, hun voptu Pa Lamkhanlian, program hongtu Upa Genlal. Bible simna nungâk Neihoi, thupuan hun a um le, pâkna la nungâk Taithiannei, thilpiak lantu Upa Paulal, thugentu Upa J.S. Kailal, hun khâkna leh thingpi latna Upa Kaitinthang. Nitâk â ding dâk 6 leh kim, nitâk lam dâk 6 leh kim, hun voptu Pa Lamkhanlian, hun hongtu Nu Joykim, Bible simna nungâk Hatmalsawm, thupuan hun, pâkna la Evan James, thilpiak lantu Upa Paulal, thugentu Upa Kaitinthang, hun khâkna leh thingpi latna Upa J.S. Kailal. Zia chu ken tuzan ah ka hun puan thei leh phan a, kipâk. Christmas board te leh building board te lam a pat ah thugen neu khat ka nei u. Tu dan a local secretary pa'n a hung puan kha, Christmas board te hin bawl lo kit ding, tu Good Friday ah ruaithena kha bawl lo ding ti kha a la kiput up a. Ahinla a kigenkhawm kit leh, mipite le i biakin sak tawh, i sumtuakna tampi um ahi tawh kiton in, haksatna lian tak um ding ti kha a kingaitua lai khan, bawl lo dingin tin a la kilemsa ahinla, a kingaitua tuai leh, kipawlkhawm hile poimaw a kisa. Zia khan Christmas board te khan hung genkhawm thak in, local te'n program te la siam zo maleu, mihing hi bukimlona lian tak nei hi ziakin, ziate kha le ei siam thak piak kit intin u, ruaithena kha um ding ahi tai ti kha i vak gen nuam a. Zia kha mi tawm ngai, mi bangzat hem ban ah, zia hi department tin ah, local te hian lang, mission board te hian lang, YCO te tawh, WCO te, department tin ah member zosia khan chêng 100 chiat tuak ding ti ahi. Zia kha chêng 100 chiat i tuaknau kha, tuak ding zia a vâk cheng cheng kha mi tawm ngai bangzat hem in a hung sukting ding uh ti ahi. A lût zat zat kha, mi tawm ngaite bangzat hemte khan a vâk cheng cheng kha puakdaw ding kiti ahi. Department tin ah memberte khan 100 chiat tuak ding ti hi keu Christmas board te lam pat ah direct command ka hung bawl ding uh ahi. Zia ban kit ah chun department ah khat a la pang a, khat a la pan kit ai le le, la department kha dan ah, ken department khat ah ka tuak tai ti lo ding, mun ni la pan ai leh 200 la tuak ding ahi. Mun thum a la pan leh 300 eng di. A pali chu la pan khawm a ngai leh 400 la tuak ding hi kha ka hung hetthiamsak hi dan leh kidot dot sâng in ka tiu a. Zia ban kit ah chun zia ni a hin nêkkhawm um ding ahi ziak ah khan, nute khan i chateu kha a vai ma lam in, nilai ni vel ah pat khun le kikhop vel le le chawi eng thei ta'n tin, a ziak chu a ni ni kha hung kidawl man lo ding ahi ziak khan, anchang kha poimaw ding ahi. Anchang kha a tam thei lam i nêk, zingkâl khat i huan sâng khan a neu khat tam zaw thei deu leh a ziak chu malzin le um thei, mi pok vel ah le kithâk nuam ahi ziak khan neu khat a tam thei lam kha chawi, biakin in hung thak leu chun ti kha Christmas board te pat in hetsakna ka hung bawl ahi e. Zia ban kit ah chun kipâk a um a, nute WCO te khan tu hapta sung in thingpi awm ding ei guat piak ua, amau nu bangzat ni khat a in pani ni ei guat piak ua, nu bangzat tem kha pang zo in, ni li chan kha ei guat piak ua, ni nite ei guat piak ta pua. Zia hi keu hi Christmas building board te hi a chip a chip chil ka hiu a, ni ni kha mi pani ni a guat u leh mi pali nikhotha hi, WCO te khan zingkal leh la hung piak u, thawlawm a lat man ding, thawtani mat man ding ti hi nalai ti kha i vak gen nuam a. Mi pani nikhot, mi pani, mi pali a ta, ni khat ah pani ni ahileh pali ahi. Zanga nga kha mun li kha 2000 ahi. 2000 kha zingkal leh la fine u kha, recordingte kiang ah i la piak lut piak leu chun ti kha i vak hiatsak a. A ziak chu kei hile fine ding a lau a lau ka hi, i guatnau tawh kiton ahi. Hun awng ka nei phot leh biakin hi ka del ing hi, gen kai khang ka ka ti ziak ahi. Ziak a chun ken le hapi ka del, fine lo teitei na di ka del ahi. Nute khan ni li a kha lei guat piak ua, ni nite kha amau le chu dan a khan chairman nu ka vak dot tai leh mithi a um i ti, mithi pen kha kipaulap ing thei pua'n tin, a ziak chu khaw chuam chuam ahi kitâk ziak khan a kuan lo thei, a kuan lo um leh le a kuante tamzaw kha i khaw pawlam ate ahi ziak a khan, zia khaw ei le veng nuam pha ina tawh kiton a khan na sep thei hi ti ziak a khan kisêm ahi. Amau le hung dong khel khel pua, hung dong khel khel leu chu kingaidam mai thei hi. Hung dong khel khel pua keu un, a thei dan dan in ka la kimanage u, hapta kit a pat chu amau le hoi deu ah kitup tak ah a kivaipuak uh hung poimaw ding ahi ti kha i vak gen nuam a. Zia ban kit ah chun, tu hapta sung ah khan, thawtani khan, chini a hung tasam a, chini a hung tasam phat ah khan, Pa Lalzawilian, Nu Chawngthiante la va het theina ding un, amau hin chini sêr nga hung tuk ding kai ti a gen lawk sau ahi. Phat ah khan chini umlo phat ah khan kin a kin a khan, Zawi kha, Zawilian kha ka sawl u, la hung tuk di chini kha va la ing, Zawi chawk chawk in sa ka ti a, gari neu ka sawl to, ka va lâksak ing hi ti gual tawp a kha, strict a strict la gen, neucha la gen kha koi le le a la kihemil lo ahi ti kha, building boardte hin lungthim a tu hat thei ka hi ua. Ziak a khan la kikam tiam ai leh chu guitung chet chet ing ngai ding ahi. Direct a hung kigen talo ding, biakin sung ah hung kipuang ing ding ahi ti i va gen nuam a. Zia ban kit ah chun, hausapi in le theitui nasêmte dawn ding hung tuak piak a, ama chung in le kipâk thu i gen a, Nu Chawngthiante family chung in le kipâk thu i gen kit a. Zia building tawh kisai hin neucha ka va gen nuam kit a. Tuni tak le thingpi dawn khawm ding hi, kuama thingpi dawn lo ah chia lo ding. A ziak chu, nau haw mipite pan khatna jal ah biakin kisa to zing ahi ta tawh kiton in, thingpi vak dawn khawm i tin, nasepnate le va en khawm zel i tin, progress bangti gual um em, ngaidante le va gen khawm zel le in ti hi, building committeete hin mipite kingaina ma ma, mipite'n le i ngaina diam chu ka he pua a, ei ngaina lo hi ding la hi va. A ziak chu, zingkâl vel le le hung khawm unla thingpi vak dawn khawm i tiu i ti le le, lau in ei lau thawi nga, na sep den khâk di lau i di va hi, i ding ahi va. Na hi sêm den lo di la hiu. La ngaidan uh ahiloleh, ei hung umpi unlang e, i hat ma mau i lam ahiloleh la hat paw na ve ti haw bang le, a um ahile le khawk lo. I kha building boardte khan kingaina la hiu ti kha nu leh pate ka hung chial u. Kimukhawm zel in a thei chan in hun awng i nei leh, i biakin sakna lam hi del sau sau le hen ti hi i vak don, i vak gen nuam kit a. Zia hi, zia ban kit ah chun, pauchapna het ding khat hi ka hung puang nuam a. Dan a building tawh kisai chule hintin, Pa Thumsâng, ama hin ei phone lui lui sek a, message ei phone lo le le message hung thot sek a, zani khan le la pauchapna nei le he unlang a ti. Amau hi, Pathian thugen a vâknau in le zani khan gingtu thak pakhat a mu beu a, ama kha, pauchapnate neipi in, kikhopnate neipi in, baptisma chu a chang nai puai ti, baptisma a chan phat leh a lim tawh, a changnu lim a channa lai tak ti haw lim hung thot ding kai a ti. La pauchapna nei la del zui leu chun ti hi a hung gen khawk sek a, i le ken le ka ngai khawk a, tuni Missionary Day, Missionary Day ka ti, missionary kikhop ahi tawh kiton ah pauchapna'n vak he leu hen, ama le haksa tak ah, a insung, a zi leh chate nusia, Pathian muang ah, Pathian suang ah pawtdok ahina tawh kiton in ama hi pauchapna'n va hel hen ti hi i va gen sawn a. Pakhat ka va gen hetmil a um a, dan leh Christmas boardte hung kikhawm i umte kha dan leh genkhawm ding a um a, gante kha et fel chu a tângpi chu et ahi ta hinla, zia gan chungchâng, zia ban ah a ni, Good Friday ni bangti bawl de hem, bangti program, bangti gual ah ruaithena bawl de hem ti kha kipuangdok theilo maleh tun tak genkhawm ding ka hi ua, nilai zan vel ah chun kipuangdok thei dingin ka gingcha. Zia ka chun Christmas boardte kha tun tak kikhop leh kimukhawm leu hen ti hi ka hung hetsak hi he aw. Ka kipâk hi chan chu hi. Ken ka puan ve nuam chu vai gei di ti le leng an. Chun tu hung tung kit ding May tarik 7 khaw leh ECCI Missionary Day na hin Vengnuam phaite'n leng an mission boardte'n thugen ding kua chial de hem ti genkhawm lai a, Evan Elvis Neklal kha ko ding ti kha phasak ahi dungzui a, Pathian in lemtipi ah Elvis Neklal kha zia hunbî chu hoi tak in hung mat theina ding ah Elvis Neklal kha pauchapna vak he tiu in. Chule zia ni hileh khut thiam thil le chawikhawm chiat ding kiti hi. Mi zosia khan Pathian in thiamna ei piakte haw kha i khut thiam thil ah poimaw dungzui chiat kha chawikhawm chiat leu hen ti le i vak puang sawn kit ahi. Chule i box u khaw a ke hemil le i um sek ua, chuleh a min list hi leng an a la khial le a la man lo le a la um khat sek a, zia hi hetmil lo ah missionary kigin ni pauchap ni hileh a bîk tak in hetchiat guai tiu in, i hetmil le va la zel hi tiu in, i thawlawmteu kha leng an i kiak hetmil leh va kizel tin, a zia chu dawl thaw umlo ahi zia kha hetmil poimaw ma ma ziang a, zia kha va la chiat leu hen ti kha i vak puan sawn kit hel a. Chule tulai hi Lingsi hi mithi a kizom to ziang a, a chu zing a kit ti kitiam gual in a um ziang a, zia zosia hi eima bawl thei bangma um pua. Chun mithite inkuan haw hi thamuanna, mithite a nutsiatna thamuanna a tun thei dingin zia leh pauchapna va hekhawm i tiu ti ka hung puan thei e, ka kipâk e. Leng ning ka tin, zingkâl Palm Sunday, Palm Sunday zingkâl ahina tawh kiton ah khanglaite'n ma hung pui intin, zingkâl hun ah Pathian chawihoina, Hosana ti a kikona ding kha hung kivaisawm ahi ziakin, khanglaite bep ngansia lo in nu leh pate le tam thei pen zia hun hi delkhawm sau sau in zia hun hi pang dingin kisingsa leu hen ti hi ut a um a. A ziak chu zingkâl hi i kochuam, zia tak i kochuam â ding ah Palm Sunday i mat masakna di pen ahi ziakin, a tam thei pen kochuam mipite'n ngaikhawk in, khanglaite bep ngansia lo in nupi upa hitaleh, nu leh pate hin le ngaikhawk in zia hun hi delkhawm sau sau leu hin ti hi i va kichial hi hen lang. Zia ban ah chun a timing ding ahileh zingkâl dâk 4 ah biakin mun ah kipandok chet thei dingin, zingkâl dâk 4 a kipandok chet thei dingin kisingsa leu hin ti hi i va kihetsak sawn sawn hileh phan e. Tu YCO pa, secretary pa'n a hung puan, Palm Sunday zingkâl ah khanglai naupang haw khawvak ma pat ah kiko ding ah pawt ding ahi nau ah, secretary pa'n a la hung puan tâk, local secretary pa'n WCOte thingpi awm ding, local in thingpi a kiawmpiak ding ahi ziakin, WCOte kha zingkâl leh matak in a hung tun kit u thingpi awm dawn thei chet ding ua awm ding ah WCOte kingansia hi dungzui in a la kisingsa dingin, a la kiguat fel dingin i va kihetsak uh hileh phan e. A dang a um talo le tu kipuang siate haw kha he tin, lemchang dan chiat in pauchapna nei tai tiu le. Tu'in Chu hin a la khat ngaithei tin, Pa Khaipi pat in ama hun kila ding ah ko tau hi. Tun ta Pathian chu hoina dingin, Nêmtu Toupa ti hung sa. Ana neilo a lungkia um in, simmawna silpuan bat zel in, lam et dei bangin um zel maleng zong, hon taisan ngeilo nêmtu Jesu ginum nei hi. Nêmtu Toupa, nang kia na hi, lam en a bei zong nêmtu na hi, hon bel den ding ka hotdamna, ana Toupa nang a ka bit hi. Mihing dan in zaw tehna ching lo in, mu ding kei a um lo zong le, lungsung kipana thuguk ken nei in, hon nêmtu ginum Toupa, kei a na um a ni. Nêmtu Toupa, nang kia na hi, lam en a bei zong nêmtu na hi, hon bel den ding ka hotdamna, ana Toupa nang a ka bit hi. Vangsia kisa a, da le ngui um, lam e beite nêmtu na hi, khawvel piak hilo, lam en a bukim, halote ding a hatna, nangma na hi. Nêmtu Toupa, nang kia na hi, lam en a bei zong nêmtu na hi, hon bel den ding ka hotdamna, ana Toupa nang a ka bit hi. Hon bel den ding ka hotdamna, ana Toupa nang a ka bit hi. Khawvel ah khawsa zing, khawsa zing, i zing lai un thina mannate hita henla, damlo hita te hita henla, thu leh late buai veng vung maleh, tuni tâk a i tak mun ah a chanchinpha ngaikhawm thei kit ding leh gen thei kit ding ah damna hisêlna ei pia mi zia cheng biakbûk ate kikhawm thei kit ding ah ei puitu, ei petu Pa Pathian kiang in a masa tak in kipâk thu lunggil ti tak zet in i vak gen uh hi hen la. I ti tâk gual in dan ah secretary pa khan a hung gen ta, tuni hi kei hisapna'n le la um pua, U Lian in ama hun di hi, ahinla mihing i hina ziak a khawvel ah um i hina lai ziak ua, i doilo gual tak un ti mai ti, i hisapnau a le a la pang kha lo, thina ziakin naupau Mona, zani i la voi liamnau kipat in ama a taksa hat lo, mang lo zang in kei chung in hung pia. Hilele kei le, ei pu ve, midang pe leng pha zaw diam ka ti leh midang va chaw buai sâng in nang ding ziang in ei ti phat in, ken le ka nial ngam ta pua, Setan thilhitheina thepna hi zaw na tin ka hung la mai a. Ziak a chun, tu zingkâl khan le ka thaw thawn, Thanmu lam in ka chia, naupau chung in dâk 5 vai, dâk 4 ti vai khan ka va chia, devotion ka va nei a, mihing chu i pianpi ngei ngei ziakin zani kikoidok pan ah, tuni tak ah, tak ahi, khoi tak hita inlang, chanchinpha hi ziang ta le le ding hi thil haksa tak ahi. Ken le zaw thepna chu zaw lo, ei zawsak lo, guat ziakin ken ka hi thei sun ka ti. Tu zingkâl in thân in ka va chia, Mona thân in devotion kan va nei a, Pathian kiang leh ama kiang le i genkhial ma chung ah a genkhial sakkhialte haw um le le ngaidam ka va don a, i ban ah chun zia tak tuni tak ah thei kham kham a hun nei di haw le ka ngam pua ti mai ka. Hilele zaw ei thepna ei ziakin ka zaw theina ding, ka mat theina ding tin ama, zani i va vui liam sau, Thanmual in ka va chia, dâk 5 vai khan devotion ka nei a, pauchapna Pathian kiang in ka va nei a. Zia chun ka lungthim i hung kihong a, ziaziak a chun tuni tak ah le nang tawh chawmkhat i thei dan dan ah chanchinpha, Pathian thucha mangkhawm thei ding ah ka hung ding theina hi Lalpa chung in kipâk thu i vak gen hen la, Pathian chu pâk in um ta hen la. I ti gual in, tuni tâkte hi Mona tu ka vak gen gual khan, mihing ka hi i tina chu kipawtsawsakna chu i pianpi, i suakpi ngei ngei kha, i kiheina lam phot in a sulnungte hi i mu leh i hette hin ei khoi kha tho a, tun le ka dingna ahilo in lam, mite khu le hungna chu i holimna chu a tawp lam khu a kihai veng vung nalai a, tu hin le bang a gel thei chungchâng le kinei pua, hilele Pathian suang i tin u, pauchap i tin, nang le tu le la chutna mun chiat u khan lungthim un pauchapna'n ei he ngal dingin le ka hung dong kit a. Chun tuni hin zia mawng hi ti chiapi hung va pua, neukhat i biak in uh, zia tak hin le ka khatvei dingna hi ziakin, thu kam khat kam ni le ka gen ut a, upate'n kop la kai a ti gual in, ken le hung gen ka tin, zia ban ah chun missionary kikhop ahi ziakin, missionary, khawmpi missionary board hina tawh in, bial fangna ti len missionary report leng neucha khat hung nei ka tin, tichun si khawm khawm in hun chawm khat mang ding kisingsa in ka hung guak zaw. Zia chun, tu i ti gual in, zia tak ah biakin ah ka khatvei hung dinna hi ziakin, zia ban ah chun ka vak gen het da, keu chanaute kiang kha le zia lam hi tuni tâk leh thugen di ka hi la pauchapna un ei he un, i hung va kikhawm khawm i tiu ka ti leh, i chu a tiu ahile, mal, khawlai leng haw a umna lai ziakin ahiloleh tu leh lengkhawm dei ziakin ka bawn un ka hung thei pua a, khenkhat hung umna lai u, ka u Ting tawh ka u Chin ei hung zui in ka ti, amau le thungai tak in ei hung zui u. Amau chung le ka kipâk thu ka va gen hi'n la. Chun, U Lian hun hi ziang leh le, U Lian in kochuamte secretaryte kiang in a vak gen a, amau le, amau in le, local committee in le, committeete'n le, i lei ti piak u, phalna lei piak sek un le, nang chung in le kipâk thu ka hung gen chu hi kit hen la. Tui ti u, zia tak ah, ka khatvei hung dinna hi'ntin, ka le a thului, a thu masa ahiloleh thului ahile ti puai tin kei â dingin a khatvei ka hung dinna hi ziakin, taksa thil thu in le kam khat kam ni ka gen ut a, i au phat leh chanchinpha lam ah i thei dan dan ah genkhawm dingin, i genkhawm un, i simkhawm un, i thei dan Pathian in ei pui dan dan in i hun mang ding, i sa kit ding ka tin ka hung gen kit hi hen la. Ti gual in, a kuama chu um chu i genna hi puai. Sak lam ah i kikhop khawm lai u khan mi tam u, khawvel hi, zia lam sak lam bep khua hi pua, khawvel hi, mi tam leh, khawvel chi dungzui zel, gen tâk lo in kochuam ah hinle, kitêlna mang election bang hi a um sek a, i vaipaw ding, local lam hita hen lang, ahiloleh khanglai lam hita hen lang, WCO lam hitaleh puitu ding hi kitêl zing a ngai a, a tu ngaite'n damsung a tuk ti hi a um thei puai, i hetsau hi. Hiti gual ah chun election haw bang hi a hung um phat leh, kidoisakna a um puai ti leng le, thil hi a um sek a khawvel ahi. Election sung ah hin kochuam election ahi ti ziang leng le, a vai nung phat leh Pathian na i sep di gual ah i sep theilo hun election in bang, election thu bang in, ka vei puai ti leng le ei vei châng a um sek a, mihing in a dawl ah i doi gual in le, Pathian in a sep di gual in le i sep theilo châng, i hetmil tai ti phat leh election a hung hi, kochuam election bang a hung hi phat leh, ei sukha zel, ei suna zel bang a um, thil um thei a khawvel ah. Zia gual chun eu, kochuamte le i um ui ka tina hi pua. Tu ka et veng veng leh tu ka hung kikhop, tu kikhopna in le, thiang tak in, nai tak in ka changlam in gen ning ka, Liliante bang, ka min sak uh kibang ing le le, kochuam ahi ti gual ah ka tinkhawmna ama conductor hi kei thugen, ani thugen ka tinkhawm le a khatveina hi. Zia chun le, ka gen uh chu he ing inla tin u, i kikhen uh a pha puai, a phai le ka ti puai. Zia gual ah chu, Pathian nasepna hile mi a hung tam phat leh, thil hi, thu leh la le tam, mi tam leh thu leh la le tam sek a. I ti gual ah chun, tu'in le zia tak hin kikhawm u, tu'in le, Lilian haw lo ka bang khatna hi puai. Kuangkente la, la sate la, zia lam ah kitungte, ka ma lam ah kitungte ta le le, Pathian nasep ding u le, tu'hin chu, i doi gual tak un, i sep thei uh ka gingcha. Zia i sep theina pen uh hi khoi tak hin, bangti hem i ti leh eimau, i pu, nang leh kei hâtna leh sum leh pai ah, mawk, biakin haw le mawksak zaw ing dei pua. Zia ziak ah chun ni tak ah hausate, pute, kimaichang phat nailo ah, kei dan a ka ti gual in thunung hile le kei â ding ah ka khatvei ding nai ziakin ka hung gen ut a, pute, hausa lam kai ta leh, pute lungthim in Pathian in na hung sêm in, zia kikawp kâl ah chun eihaw'n le Pathian nasep theina ding ah, thahatna ding ah, i tak ah i khopnaute bang, khuangpute ta na, thugente ta, kei tiang le i tak ka hung ding thei, chairmante in le zia thei, Pathian nasepna, Tu thu hung kipuangte haw khanglai lam hita hen lang, ahiloleh Christmas boardte hita hen lang, buildingte hung kithupuang haw kha le, masang ah ei ti gual ah building thupuangte kha tawh kibang ta pua. Zia chu zia lam kha pha puai ka ti nai lai zang lo in, Pathian na i sepnau kha hat zaw diak ah i sep theinau kha, zia tak ahi, zia i sep theinau chu tu ka ti gual in, pute lungthim a na, Pathian in na hung sêm in, amau le nei leh gote kiphal tak ah i chalo Pathian min ah a nasepna'n em leh a ga ne in hi ti gual em leh i doi gual tak ah na sêm thei, Pathian na sêm kipadam lo kei ah, zia tak kochuam hi sêm thei ahiu ti ka mu ziakin ka vak gen la. Ziaziakchun, tu i gen gual a vel vel gen kit leng, inspute le Pathian in a malsawmna a dotnateu hi i chalo kei a Pathian in a nasepna ding ah a hung kiphalnateu hi Pathian in a he maw pua, i ban chun tu ka gen cheng chengte haw kha le nidang in i sêm leu le, i ti tak tak ahin Pathian nasepna in mawpuak tak takna i la chang pua, kei le ka chang pua, nang le la chang lo. Kei chang khenkhat chule WCO lam in khoi lam in le um nai tiu khanglai in le, tu'hin ti gual ah min Pathian nasepna ah a nei a go lamteu ahiloleh kiphal tak ah Pathian in a hopinate kiphal tak i chalo ah hung sêngte in hung sêng leh eu le, a zia tak ah a kikhawmte a lian a neu hita hi e, eu le i thei tawp ah Pathian nasep hi i mabâk uh ahi ti hi ka vak gen ut a. Chun, kochuam thak i hinau tawh kiton in, tukum ate tu kum khat le hung gâlkai di tau a, ka gen ut chu kua midang ei lo ziakin, zia tak hung kikhawm cheng cheng haw hi taksa thil thu a le ei lungsiattute le ei pauchap piaktute, ka insung, kei leh ka insungte, ka haksat ka gen thei lai le, ei la sawmdawltute, ei la pauchap piaktute gen chang lei ziak un thugenna sak hile ka kiphalam pua, zia ka kineisak a, zia gual ah chun ken le tu ka hung gen daw cheng kha le, ka kineisak ziak leh ka ki inneisak kua midang ei lo ziakin, têl ding hile le mi hetsaw lona chun têl ding hile na, keima lungthim in têl chu, têldok chuam ding hile le mi khel hi pua'n a ti ka gen ut a. Ziaziak ah chun thugen la sak hile ka kiphalam pua, ka lau le ka lau pua, nang lak ah in ka ti gual in taksa lam a le, masang a le ei sawmdawltute leh ei panpitute la hiu ti hi ken le ka hemil pua. Ziaziak ah chun ka ut dan tak in le thu ka gen ngam a, ziaziak ah chun taksa thil thu a le chia dan a le ka hung gen masak ahi. Thumapui ti le le tam deu tak chu ka hung gen ta. Ziaziak ah chun dan a khan le ka gen a, ka khatvei dingna hi ziakin, upate'n kop leh kai a ti gual in ken le ka mai phâk phâkna ka hung gen zing ahi. Zia gual ah chun tu le i mabanteu hile ti in kisa kit ei tâk ziakin, zia gual chun le tawmai tak ah i tha i zungteu i chalo tak ah i sep u, gamthim nasepna, missionary nasepna hi tawh i kizuisak u, i sep ding uh hi thil poimaw ahi ti hi ka gen ut a. Tu dan a ka ti gual in, kei le tuni tâk ah hin keima chan dei pua, kidoisakna ziakin ulian thasâng ah hung ding thu gen ka hi ziakin, Jesu tawh kiton in, Jesu Khrista thasâng ah nasêm ding, missionary nasêm ding hiu ti tuni tâk hin pansan in, Bible mun ni sim i tin pansan i tin uh, Pathian thucha chomcha khat ngaikhawm dingin kisingsa tai tiu le. Thuma cheng chu inlang, thumapui ah i doisak tâk lut ah mihing hina ah i genkhial, i gen val ui leh, Pathian leh âng in la ngaithiamnau hung don a, tu'in Pathian thu hin chomcha khat genkhawm ding leh ngaikhawm ding kisingsa i tiu le. Bible châng mun ni sim i tin u. A masa'n, Chanchinpha Luka bung 16-na châng 15-na kha sim ding kisa i tin u. A panina dingin Chanchinpha Johan zik bung 20-na, châng 21 leh 22-na kha sim ding sa. Khatvei hung gen kit ka. Luka bung 16-na châng 15-na. I mu leh sim tai tiu. Tichun a kiang un, Khawvel zosia chia unla, thilsiam zosia kiang in chanchinpha va gen un. Johan bung 20-na châng 21, 22. Johan bung 20-na, 21, 22. Sim tai tiu. Jesu'n a kiang un, Ka Pa'n ei sawl gual in nanghaw le ka hung sawl la hiu. La lak un thamuanna um ta hen la, a ti kit a. Zia a gen zaw ah chun, ama chun a hu a thakhum a, Thagau Thiangtho a nei ui. Pathian in a Lekha Thiangtho i simdawteu chu a tak tak in mal ei sawmpiak ta hen la. Tichun, Pathian kiang in panpina a lo nei tiu. Lungsiatna leh hepina dim ka Lal leh ka Pathian, zangaina ka mau ei puitu Pa, nangma kiang ah ka lat ta, Lalpa, tu'hin la kiang ah zia tak la pulpit thiangtho in la thucha gen ding ah Lalpa ka hung ding ta. Ziaziak ah chun la kiang in kipâk ma ma in kipâk thu ka hung gen ahi. He Pa, nangma'n lei hetsa hi, keima hin bangma a um puai ti hi. Ahinla Lalpa, ka mûk ka kamte ka ngaituana zosiau nangma'n hung mangcha inla, keima a gentu leh dawkan ah kitung a ngaithatute tawh kibang chet in, la malsawmna, la panpina ngaina ngawi ngawi in ka Lalpa Jesu Khrista min in zia haw zosia chu ka hung don ahi. Amen. Tichu, i Bible ah Genesis khan i mu a, Pathian in lei leh van leh a sung ah thil um zosia hi, a thu na pia, um hen a ti, um zing ahi ti hi a kimu thei a. Ahinla, mihingte hi, ama mêlpu di leh ama doi gual tak ah a khut ngei a la siam. Zia ban ah chu a khut a la kha thakhum ah hinna nei mihing i hiu ti hi Genesis khan a kimu thei a. Zia gual ah chun, mihingte hi Pathian in, ama doi gual tak leh ama ti gual tak ah ama khut ngei ah la siam sate kha hi ziakin a lungsiat ma ma a. Ahinla, Eden huan ah khan, mihingte'n Pathian thutep i ti diam, Pathian thupiak kha a la ngaitâk lo ziakin, Pathian in mihingte hi hânsia a la law ta. Hânsia law phat khan mihing leh Pathian kikâl hi chamna a um tâk lo ziak ah khan, mihing leh Pathian kikâl hi gamla tak in um a lei tâk ziak ah khan, zia mihing leh Pathian kikâl ah chamna siam ding ah chun, Jesu Khrista hi ama ngei kha a hung kipedok ta. zia chamna chu siam dingin ama a hung kipe ta, zia chamna nasêm ding ah chu a nasêm dingin Bethlehem in haksa tak leh genthei tak in, gentheina tincheng, thuakna tincheng hung thuak in a na chu a hung pan a. Ti gual ah chun haksatna gentheina zosia Bethlehem ah hung kipan in, gentheina thuakna zosia tincheng a hung thuak zaw nung in thing cross têk in a hinna, a thisan ngei chu in a hinna a hung ta, hung thi ta. Zia kipat ah chun Pathian leh mihingte kikâl ah hin chamna a hung um kit ta. Zia thina kipat ah hung tho kittu, hung tho kit ta, hung tho kittu chu i Lalpau Jesu Khrista hi a gingchate leh a pomtute haw, ama nungzui gingtute i hi tau a. Ziaziak ah chun ama hin Jesu Khrista hin lei ah a missionary ti tai tiu, gamthim nasepna missionary hi a sep disia a hung sep zaw phat in, van ah a kalto di kuan in a nungzuite kiang ah thuvaithâk a nei a, a gingtute, a nungzui gingtute tuni tiang ah huap in, a nungzuite kiang in thu a la vaithâk chu dan a Marka i simnau kha ahi ta. Chia unla khawvel zo, thilsiam zosiate kiang chanchinpha va gen un, ti hi ahi. Ziaziak ah chun zia thucha poimaw tak hi i ngaitua veng veng ahi chun, a nasa a lopi a, i ti gual ah chanchinpha gen ding ah mawpuakna i ti diam, mawpuakna poimaw tak mai nang leh kei â ding ah ahiloleh tuni tâk ah hin i gen nop chu, Pathian hial in, Jesu Khrista hial in, ama sep bante, ama sep nungte sêm thei kit ding ah, chanchinpha puangzak kit ding ah, tuni tâk hin missionary kikhopna tawh kidon in tuni tâk hin Jesu Khrista'n ama'n a thok zaw nung, a sep zaw nung, van a kalto di kuan ah ei la nusiana thu a thuchate haw hi i ngaitua veng veng ahi chun, kihetmawsak thei ding gual ahi pua, a thupi zia hi. Ziaziak ah chun tuni tâk hin i vak gen ut chu bang hem i ti ahileh, Jesu Khrista zia tak a lei ah a sep disia a sep zaw nung khan bang hem a thuvaithâk i ti kha i simdok tau a. Ziaziak ah chun gingtute hin tuni, tu'hin chanchinpha i puakzakna ding ah hin eihaw chung chiat ah, eimau gingtute leng tawk chiat, eimau chiat ah i luchung chiat u kibat ei tâk ziakin, ei sawltu hi mi mai mai le hilo, eimau ei tan, a taksa, a thisan ngei ah ei tandoktu Jesu Khrista ahi ziakin maw ngainêp thei di ei puai ti hi a kichiang ma ma ing a tuni tâk hin. Ziaziak ah chun bang hem ti, ei sawltu, tu hi, a thu ei sawlnate hi chanchinpha puangzak ding ah ei sawlna thute haw hi bang hem ti khat ah i kiletsan i ti diam, i kiletsan bawl hem, ahiloleh kilep hem, ahiloleh limsak lo ti tai tiu. Limsak lo, ngaikhawk lo i um khâk ding ti zat um ma ma ing, ei sawlna ni la a thupi ma ma ziak a. Zia gual ah chun ei sawl dungzui zel ah, ei sawl gual ah hin sêm lo theilo, bawl lo theilo, ahiloleh bawl lo mâkmaw ahi ti hi tuni tâk hin i gendok ut ahi. Ziaziak ah chun thil ei sawlnate gingcha tak ah mihing i kisawl taksa thil thu ziang inle, sawlna nei hem, ahiloleh ginum tak ah sawlna mi khat i nei le chu i ginchâk ngai a, i muan ngam a ngai a. Ziaziak ah chun Jesu Khrista'n ama thasâng ding ngei ah muang ngam tak ah ama nungzui gingtute ei sawlna hi ngaikhawk thak in, i missionary nasepnateu hi ngaikhawk thak kit dingin i vak kidoisak un, i vak kichial kit uh hi. Ziaziak ah chun, Johan i simnau khan hitin a gen kit a, Pa'n ei sawl gual in nanghaw le ka hung sawl ahi, a ti. Zia chu a gen zaw phat in a hu a thâkkhum a, a ti nalai ahi. Zia gual ah chun sawl mai mai, a thu mai mai le sawl hi kit talo. A hu a thâkkhum hial ah ei sawl hi chu thu mai mai ei puai ti chu a neu a lian in le i hetsa hi mai a. Zia ei sawlna chu bang hem i ti leh, Pa min lam hial khop ah, Pa Pathian min lam hial khop ah ei sawl ahi ziakin Jesu chu hoi kimawk, i hetmawsak ding gual thil mawngmawng ei puai ti hi, bang hem ti dan ei ti gual in, kihetmawsak ah, ahiloleh suan lam bawl ah i kihetmawsak ahi chun dan ni phat leh, Pa Pathian in i chung ah thil huaise tak leh a lunglatna hi huaise tak hung tung di hi ti hi chu a kilang ma ma ing ei sing le. Zia gual chun Pa Pathian hi la thik thusia hi ngal, a thu hi la khatvei a thu tep hi la, bangtik lai leh chawn ngailo, tuni leh zing leh kumkhuan le chawn ngailo Pathian hi ngal la. A leh Pa Pathian min lam hi la ei sawl hi ngal chu, eima'n thil lamdang chuam chuam leh suan lam i hawl ahi chun dan leh kihawl khial kha di aw ti haw bang hi ngaitua hun a ta, tu hun thute bang, thu leh late haw bang hi i ngaitua leh hun pha phat pha i nei sung ah hin Pathian in ei sawlna hi ngaisak in, gam thim nasepna lam hita, henlang i missionary nasepna lamteu i sêm puai i ti puai, i sepnateu hi ngaikhawk thak kit a, bang gual ka sêm em, bang gual ka pe em, bang gual ka pawl em ti haw hi ngaitua phat a ngai kit a. Tuni tâk hin le, tuni hung kikhawm khawmte le, Jesu Khrista'n Pa Pathian min lam hi la, ama nasêm ding ah, gam thim nasêm ding ah, nang leh kei a nungzui gingtu i hi nak nak ahi chun nang leh kei hi i lu chung ah, i lengkalo ah kibat ahi, i sep lo theilo, i sep lo ma ngaw tai ti hi tuni tâk in i gen ut tau hi. Ziaziak ah chun sawl ahi nut dungzui zel a hin i sep ahi chun, ei sawlnate hi, ei sawltu hi, dan i ti gual a hin, mi mai mai le i pua, eima a tak, a thisak, ei la tandoktu Jesu Khrista ahi ziakin, zia ei sawlnate haw hi eima'n i sep zaw, i bawl zaw ahi chun, ei sawltu'n le a kipâkna hile nasa intin lopi di ahi ti chu a kichian ziang a. Chun, Paul in le ka sep di sia ka sep zaw nung in kei â dingin dikna lallukhu kei â dingin koi um tai ti Bible ah i mu gual in, zia haw chu ei sawltu, ei sawlna hi i hetchian a, i bawl a, i sep ahi chun, zia haw zosia haw chule ei â dingin a umsa, koisa ahi ti hile vak he thak kit dingin ka doi ahi. Chun, zia ka gen zing lai kawm in, ka vak gen masak det a, dan a ka ti gual in, a masa dia nunung ding le a kisai kâl man pua, a thu ka hung pan zing a, missionary reportnate kha ka vak gen ut a, mission member, khawmpi mission member kha hina dungzui zel in, ningkum ah khan bial fang di ti haw, zia tak local ah ahiloleh missionary supporter, mimal ate haw a la chot thâk ding ka ti zaw nung un, Kailam tâng leh Thingtâng lam khu le a chot di tin khatvei ka va chuan tha kit tau a. Ahi a, tu khatvei kha, ningkum, tu tha masa khan ni Leilawn lam, Hiangbung lam, nu lam, hoi lam lam in ka va chia kit ua. Ti gual ah chun missionary nasepnate haw hi ei ginchâk khêl in mi, ei zia tak hin gâl a tual ti ziang leng le, a thu bep in ei hi nalai u. Mi zia lam ah khu gâl kiti chu gâl matawng ti tak Ama chu gâl matawng ahi mai u. A bi in chung haw khu le hawn lem lum zing u, a in haw khu le meichang in a tâk tâknau, a sukkhâk khâknau. Hiti gual ah khu gâl front line ti tak ma chu ahi zing u. Tun Mamangte khu le hi ka va chiau a. Hiti gual ah chun i kochuam chanpiu, gingtu chanpiuteu, hiti gual tuk ah khu gâl matawng ah pang lai u le, missionary kikhopte, missionary â ding ah pauchapte khu a tha tham pua a. Zia haw khun le ei tilkho ma mai zing a. Ziaziak ah chun khawvel hi hiti mai ahi. Khawvel haksatna, gentheina, gâl leh tualte haw hi, dan kha le ka gen ta, thina mannate hita inlang, gâl leh tualte haw hi i ngaitua leh, khawvel thil thu haw hi i ngaitua leh, a mak ne maw, a mak ne maw i ti ti leh, a mak ngen ni ni chian ahinla, Bible ah bangkim hi a la kiziksa, a la umsa ahi ziakin, Pathian gam tungna ding leh Bible in a la gen a gui tungna ding ah thil hung tungte ahi ti leh, eima thil thi la manna hi zing leh le, Pathian a la lemguat, Pathian in a la hi ahi ti lam pang i kilâk leh, a kiputhiam a. Khawvel thil thu ni gen leh dan le ka gen ta, dan, zani ma ma i suapi khat va kivuidok a, zia tak ah chanchinpha gen ing kiti chu, mihing dan a le vang a chu, ti kei mi dik lo mai thei hinla, kei ka ha ti ka tina ahi pua hen. I ti gual haw thu, thina manna haw hi a um disai. Ni khat leh ka suapi thi intin, ni khat leh kei le thi intin, mi le thi intin, hi chu i Bible in a la gensa hi ta. Bible ei kingat ei le chu i puak dan le thiam a. Ziaziak ah chun thil hi khawvel haw, i kihei dan haw leh, a mak ei, a mak ei ti ti ing leh mak a mak a chi zing ahi. Zia gual ah chun zia haw thil mak kawmkâl ah thu leh late, ei insung thu ate i hetsa vek tawh hi. Thu leh late hi, thu leh la tam lai tak in le, i missionary nasepnau hi thasuak pua di tin u, gel thak kit di tin u, gâl leh tual ziak ah i kithada khâk u ahi ta kha leh le, panla thak kit di tin u, angel tak ah gâl leh tual i ti, ei le ei kibuai in, ziak ah i ti kâl in, thagau mangthai, hun si ni sin ah, thagau lam ah gilkial dangchak tampi haw um haw, panpitu leh hukdamtu, hukdamna lam ah pangtute i hi ti hi kigeldok thak kit ah, i pan thak kitna ding un, tuni tak ah missionary kikhopnate haw hile, pat thak in pang kit i tin u, i missionaryte â ding ah i pauchapnate haw le nasa tak ah pauchap thak kit i tin u, missionary ah thilpiaknate haw hile, nasa tak ah in i pang theina ding un, lunggel thak kit in, thupukna nei thak kit in, i lalgam nasepnateu, i gamthim nasepnateu haw hi, tunung phat leh, tunung phat leh i kipâkna diu leh, i lallukhuk ding uh ahi ti hi tuni tâk in i gendok ut kit u. Zia ka gen pumpum ah chun a tawpna ding le hi ta'n tin, zia ka gen pumpum ah chun, tu ningkum 2023 ah gâl buai lai u, thil dang le hung gen dang ka tin, a tawpna dingin khat hung gen ka tin. Buai lai khan, First MR kha i tai lut chiat ahi. First MR kha i tak a bawi neute le a la um u. First MR kha sipai lak ah kha kitailut ahi. Bang ziak a kitailut hem i ti leh, i hinna hukhingna ding ah kitailut ahi. I sipai umna chu i hinna hukhingna ding ah kitailut him chu ahi. Ahinla, ka gen ut chu, zia hun ah kha sipai a i ti muang thei di le talo. Zia ka tailutnau ah gate khan le dam in ka pawt dim, ka pawt pua dim ti le kigel thei talo sun le zan in. A ziak chu, a zia i umnate kha le muang ngam ai ta pua. Hiti gual ah chun, i hun a la kimat lai tak in, escort in in lam hung ding ti kha a chom chom hung gen ka tin, ka gen ut khat a um ziak a ka hung gen ahi. Thuvai nung hile le, ti gual ah chun, escort in a hung kihung zing lai khan, sipaite escort in hile le kilungmuang diak lo ahi. I gâlte ti tai ti Meiteite kha sak le thang in ei la kiko khum u ti khan kihung to pek in, Kangvai kha hung kitung ta. Kangvai kha hung tung leh i gam i guai tina chu in le lote kha le a la kihâl, vam bang a um a, sia um ta, hilele, i gam i guate chu i vak tung leh, i thisan ziang hinle he ziang in, a kihe ziang ah i tha muang a, i hat haw bang a hung tung a, i nuam, i taksa in le nuam a kisa ziang a, a kihe ma ma ziang a. Zia hun lai khan, kângvai khan i mi sate haw hin ei la lamtua ei la dawn u. Zia hun lai tak bang ah chu i nuk a bawk ziang a, i mi sate i gam i gua le kitung talo di di aw ti leh, kitung tak, Pathian hatna kitung ziang i ti leh chu a lamdang a, kipâk um a, i tha le muang a, i tha le hung tho thak kit a, khawvel thil thu in le. Zia ka genna u pen chu bang hem i ti leh, tun hun haksa genthei tak ah missionary nasepnau, i gam thim nasepnateu le haksa sa in, haksa tak in sêm zing leu le, dan ni phat leh, zia ni ka lunggel chu, aw, taksa thil thu ziang ah le, gam leh guate i tung leh i thisan ziang, i hinna ziang in, he, zia bang ah kipâk a nuam ziang hi, dan ni phat leh, belamno vaihawm ni ah phat leh bang gual bep in a nuam ta di aw, bang gual bep in kipâk um ta di aw ti hi ka geldok vang vang zing a, Lalpa lopina chang hen la. Zia gual ah chu, kipâkna ni hin, i lalgam nasepnau, i gam thim nasepnateu hile, bang gual in gâl um in, bang gual in haksa in, bang gual le thi le man, natna satnate'n um ziang a, khawvel hi, khawvel hi, hiti lak ah chu khawsa ding zing, hi zing, i hi ziak un, tu'hin le bang gual i malam ding ah hetthei um pua, nang le kei le ka gen thei pua, ziaziak ah chun, zia hun pha phat pha i nei sung ua hin, missionary nasepnateu, i gam thim nasepnateu dan ka ti gual in, nisin hun sin ah thagau mangthai, thagau lam ah gilkial dangsâkte haw hi ngaitua thak kit in, missionary nasepnateu hi, missionary i kikhopnateu hi pan la thak kit in, a lian a neu ti umlo in kikhawm thak, i kikhopna ngaikhawk dingin tuni tâk in ka hung chial ut kit a, zia ban ah chun, missionaryte â ding ah, gam gamla tak tak ah eumau taksa kuan theilo leng le, pauchapna, missionaryte â ding i pauchapna i thasuak puai tin u, ha pang ah pang zaw diak ding le ka hung tilkhau ut kit a, i kitilkhau ut kit u. Chun, dan a le ka gensa hi ta, thilpiak lam ah, ahile, pan la thak ah, eima le mate thupukna la thak kit ah i pang kit dingin tuni tâk ah hin, mipite, a hung kikhawmte kiang in kei tawh pangkhawm in, kei tawh kigenkhawm in, missionary kikhopnate, i nasepnateu hi pan la thak kit dingin i kichial un, i gen ut kit uh hi. Pathian in i simdawteu, i gindawteu chu a thak tak in eimau mimal â chiat in mal la ei sawmpiak ta hen la, ka kipâk e, conductor in a hun kilâk kit ta. Chanchinpha ei genpi pa Lamneilun chung kipakthu gen hen la, tu'in a ban in Nausunnau program, Pa Paulal, bial upa ama hun la ding ah ko ngal tau hi. Zawle Upa Kaithang ama ei la kisakpiak pan. Kipâk um a, tuni nitâk hi Pathian chanchinpha ei genpiaktu U Liana guat in a la um a, insung buaina ziak a Pathian chanchinpha gen theilo, hunte mang theilo um di aw ti i la ngaitua lai in, U Neu, U Lamneilun in ama tha hung khêl ah Pathian chanchinpha kipâk um tak mai ei genpiak ah tuni tak hunbi awnglo ah hun pha ei matpiaktu ama chung kipâk thu gen ahi. Tuni tak hi gen ding thanop umlo tak mai gen ding i hiu a, zia hi local in tangval Lianminthang chungchâng hi local vaihawmna ahi. Local vaihawmna hi dungzui in ama hi mawsua tâk ahi ti resolution pass ahi dungzui in, keima upa'n Lianminthang hi nawsua ahi ti ka puang ahi. Ama nawsua ahi ti puan ahi dungzui in dan zuakim zosia'n nawsua tâk ahi ti hetpina'n i ban changlam chiat pung hitiu e. Ama hi nawsua ahi tâk ziakin, kichianna palai ah pang thei ta pua'n tin, chun an thiang um in pang thei pua'n tin, dan zokim ah nasepna zosia hi pang theilo ka hi ti hi ka hung puang sawm kit ahi. Bible châng sim i tiu. Korinth thot khat bung 5 châng 13. Korinth thot khat bung 5 châng 13. Himaleh, pawlam umte chu Pathian in ngaitua in a, la lak ua migilo chu nawdok un. Lalpa'n a thu i chan chiat un ei malsawm piak ta hen la, pauchapna nei hitiu. Hatchungnung ka Pathian, danglam ngailo ka hinna ei enkol ah, ka hinna zosia sung ei khutuatu Pathian, nangma neitu ka nei ziak un le ka kipâk le kiang kipâk thu gen uhi. Lalpa, tangval Lianminthang in nangma dan lo gual tak in kawppi zia hung nei ziak a, nangma kipat in tuni tâk ah hin thununna piak ahi dungzui ah, Lalpa, ziak kipat hin Setan in panla ah mangthaina lam zawt lo in, aw Lalpa, a jam mangnau leh la dan lo gual tak ah pawlam ahinau a umnau hi hung kihedok uak a, hung kihechian a, nangma kona aw hung he, Lalpa, na thagau hinkhua mangthai lo ah, nangma kiang hung kile kit a hung zot kit theina dingin, a lungthim sung ah nang in thu genpiak dingin la panpina ka hung dot piak ahi. Mihing hinna buai theina, chau theina, puksiat theina, set theina khawvel, buai theina khawvel ahi ziakin, zia khawvel ah hin Lalpa'n muang den lo ah, Khrista nangma tatna, lungsiatna, lainatna chu he zing ah, Lalpa, la âng sung zuan zel thei dingin, a kawppi tawh nangma lam zuan thei dingin, a hinna leh lungthimte hi Lalpa'n mang thiangtho kit ding la vêl la kiang in kipâk la panpina ka hung don kit ngen ahi. Nangma bangkim hi thei bawl thei, ka hinna siamtu, kumtuang hinna ei pia nangma kiang ah ka um ah chun, ka hinna a nuam ah ka tha, a dam ah ka kipâk ah ka tha a hat zing a. Ziaziak ah chun Lalpa'n thahat theina, thamuan theina nangma âng sung zuan zel thei dingin deng an, Lalpa, la hepina, nangma â ka hi, nangma â ka hinau hin, jamang lo ah Khrista nangma chanchinpha sui zel thei ah, la malsawmna dong to zel thei ka hinkhua hi, Lalpa, la thagau in khoi tak ka umnau leh ei hawldok zing a, khoi tak ka umnau leh ei vei tha zing ding leng an, la malsawmna la panpina vêl ka don kit ngen hi. Ka hun leh ka bangkim zosia la khut khol sik in, ka Lalpa Jesu la min ka hun don hi. Amen. Tu'hin hun khâkna nei ding tu Pa Kaithang ko ta thingpi latna tawh nei piak ngal. I leng a ding tiu la. Na dim. Zan nuam tak um pha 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 ma nei siam piak a. Programte haw zosia a ban a mang to in a tawpte lei pui tung tak ziakin Lalpa, ka min chawi in kiang kipâk thu ka hung gen hi. Ka pâkna late, la chanchinphate ka ngaithau a, Lalpa, a hoi e, a pha e, ti mai ah bei hilo ah, keima mimal hinkhua chiat ah phatchuamna, lawkna ga tamtakte haw suang thei dingin nangma'n tak in Chanchinpha ngaithâkte haw ka chan chit dingin malsawmpi in, malsawmna ka hung don ahi. Mihing hi ziak a Lalpa, kimatna sung ua ka sukkhial uh, ka toidante haw tele bangkim ah nangma doilo gual kimat khâkna nang um ta chun lungsiat tak mai nangma ei ngaidam dingin na ngaidamna ka hung don hi. Tu'hin khen ding ka hi tau a, in mai ah tun tak hung taikhawmte thingpi dawn khawm ding guanggal um a, hite hung dawn khawm ding ka hi ua Lalpa, nangma'n ei sukthiangtho piak ah, ka mimal, ka mimal â ding ah taksa lam ah hi sêlna i tutu thei in nangma'n ei malsawmpiak dingin na malsawmna ka hung don hi. Bangkim ah ka maute haw lei pui a, chomchate haw mang zo thei ta lei pui ta ziakin, kipâk thu gen in, zia zosia thiangtho tan ka Lalpa Jesu min ka don hi. Amen.